Sanibonani balandeli, sanibonani, ningabe linjani? Hayi mina ngiyaphila. Igama nguMeli Ndlovu, the cyclist. Ngizothanda ukubonga kakhulu ngoba wonke umuntu bekangijabulele, bese ngenza okokuhamba ngibaleka lapha ekhaya, lapha ngifike kanzima lapha, wonke umuntu engimemeza Meli, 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 okuyinto ejabulisayo kakhulu. Okwamanje hayi ngifikile ekhaya, ngifikile ekhaya, ngifikile ekhaya, bajabulile abadala ngobathole bephila. Ngiyabonga kakhulu and ngifike ngalibala lapha eBayethe FM, ngifike ngalibala isikhathi eside eBayethe FM. Nabo bonke babuye bazongibona lapha eBayethe FM, hayi siyabonga kakhulu. Libe losuku oluhle. Ngibonga ngisithi sibe lokhisimusi omuhle njalo we say no to drugs. Besicela nje ukuthi abantu behlise indaba zokuphuza lokudla izidakamizwa. Amanzi amponjwana ma umuntu ezochayela avumelekanga, okutshisa isifuba akuvumelekanga ngoba ungasuka ubusuphuza kakhulu uyabe ungasaboni into oyenzayo. Kuthiwa umuntu uma eyabe sephatheke kakhulu uyabe engasaboni ukuthi wenzani, uyabe sesukela abanye abantu abangala macala kodwa yena kunguye oyabe sesuke wadla wasutha. Umuntu uma engadla asuthe besicela ukuthi abe seduze lala ahlala khona, singaze sizwe kuthiwa hayi ubani balwile. So hayi siyalicela nje izwe lonke.